ma taki chwyt, że tutaj ciężko raczej. Się nakręci. Na przód polu. Może tu znowu ryżem sypią. No. To piszą. Się zryszuje i wcielamy. Już nie popcorn na nim, tak? Siema. Bez żony? Bez żony. Cześć morderca gotówek. Takie wielkie słowo. Dzięki, kurde, dzięki. Cześć. I zapomniałem chrono. Ale napisałem SMS do Speedy'ego, żeby zabrał. Ale Speedy nie przeczytał ciebie SMS. Co tam się stało? Kurde, nie. Jest